¿Guau qué? ¡Al límite! Pero ¿quién ha ganado? No lo tengo claro, ¿eh? No lo sé, yo creo que has pasado tú delante a lo mejor, ¿eh? Pero Sí, no, con esto pero- es difícil de saber, ¿eh? Habrá que mirar la Fotofinish. foto, habrá que mirar la foto. Yo te he visto a ti delante. Lo he pasado mal, ¿eh? Lo he pasado mal ahí, ¿eh? Sí. Tocando codo. Había velocidad, riesgo.